Saman. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walau annana nazzalna ilaihimul malaikata wa kallamahumul mauta wa hasyarna alaihim kulla syai'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna aktharahum yajhalun. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura walau syaa rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun walitasgha ilayhi afidatul ladzina la yu'minun بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر ما في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرسون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم. إن ربك هو أعلم بالمهتدين. إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله الله أعلم حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا
كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون واجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين ومن الأنعام
الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين 8 أزواج من الضأن 2 ومن المعز 2 قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه الأرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل 2 ومن البقر 2 قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه الأرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله الكذب فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسق أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن هم إلا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرسون قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم صاد كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريق هدى وفريق حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون ونادى يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانه وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين قال ادخلوا في قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا
اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم ادعوا ربكم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقالت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأورقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون قالوا أجئتنا لنعبد
الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين صدق الله العظيم. الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukranillah, salatan wa salaman ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, ma ba'd. Alhamdulillah, pagi hari ini kita bisa ketemu lagi setelah Semaatul Quran juz 8. Kita teruskan kajian tafsir kita. Pagi hari ini kita akan membahas surah Al-Ma'un ya. Ada berapa ayat? Ada 7 ayat surah ke-107. Mari kita baca bersama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Cara bacanya, berhentinya jangan fawailul lil musallin ya, ditelanjutkan karena itu ke artinya kalau fawailul lil musallin artinya celakalah orang-orang yang sholat. Mosok wong sholat celoko. Nah, itu diteruskan. Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatim. Yang celaka itu orang-orang yang lalai terhadap sholatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ma'un. Apa artinya al-ma'un? Al-ma'un itu artinya al-manafi. Kullu ma fihi manfa'ah. Setiap sesuatu yang ada manfaatnya itu namanya ma'un. Pokoke ono sing manfaati kanggo menungso itu namanya ma'un ya. Surah ini termasuk makiyah. Surah ke-107 ada 7 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din. Apakah kamu tahu? Apakah kamu tidak tahu? Ini istifham jenenge. Hal arafta? Apakah kamu tahu? Alladzi yukadzibu bil jaza wal hisab fil akhirah. Orang yang mendustakan agama, orang yang mendustakan hari pembalasan dan hisab besok di akhirat. Hal arafta man huwa? Apakah kamu tahu siapa orang itu? Wa ma hiya awsafuha? Bagaimana sifat-sifatnya orang itu? Iki jenenge istifham li ta'jib wa taswik. Takon tapi gumun. Ya, kowe ngerti ra? Ana wong sok ning akhirat, ning donya iki ketoke ya iman janjane, tapi dia mesti mendustakan keimanannya. Dia mendustakan agamanya, janjane dia ora percaya karo sok bakale ning akhirat ada hari pembalasan. Man huwa? Siapakah orang itu? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Orang yang
menghardik anak yatim. Apa artinya menghardik? Yadfa'u al yatim daf'an anifan bijafwah. Dia menolak mengasihi anak yatim dengan keras, bahkan wayak haruhu wayudlimuhu, membentak-bentak dia dan mendolimi dia. Wala yu'tihi haqqahu, dan dia tidak memberi haknya. Lagi kebalikannya apa? Rumah yang paling bagus adalah rumah yang ada anak yatimnya yang diberikan haknya. Sebaliknya, omah sing elek, omah sing ono cah yatime tapi ora diperhatikan. Nah, ini salah satu tanda-tanda orang yang tidak percaya kepada hari pembalasan adalah orang yang tidak memberikan haknya anak yatim. Lah, pemberian itu sampai kapan? Ya umumnya sampai balik. Cuman persoalannya baliknya wong ning kene kuwi jek urung produktif. Misalnya ana bocah bapak ibu mati, dia tidak bisa menghidupi dirinya sendiri. Wis balik, lulus SMP, wis SMA, jadi wis gede tau wis balik. Tapi toh dia kan tidak bisa mandiri. Maka dalam kasus-kasus semacam ini kita tetap harus peduli. Jadi peduli mangane wis cukup apa urung. Sekolahe, SPP-ne. Nah, makanya Anda boleh bercita-cita dari orang kaya, ya Allah titipkan rezeki saya yang banyak, saya nanti kalau kaya akan ngopeni cah yatim. Nah iso sing ngopeni cah yatim wong sugih-sugih. Tapi iki mangan nakange lan malah nglumpukke cah yatim kok kene ngomahmu lagi. Mungkin dhewe mangane ngeluh malah makani cah yatim. Akhirnya malah awakmu njaluk mangan cah yatim. Nah niki salah satu tanda-tanda orang yang mendustakan agama adalah alladzi yatu'ul yatim. Dia tidak punya kepedulian terhadap anak yatim. Tapi ini pas bulan Muharram itu apa istilahnya? Idul Yatim, hari rayanya anak yatim. Wala yahuddu ala tu'amil miskin, dan tidak memperhatikan memberi makan orang miskin. Tadi kenapa redaksinya kok wala yut'imu alal miskin ya misalnya, kok tidak redaksinya dia tidak memberi makan orang miskin, tapi kok tidak wala yahuddu ay wala yahuddu, ora perintah keras, orang gegerei, ora ngajak-ngajak. Karena wong ya cah yatim wae ora diperhatike, apa meneh wong miskin. Jadi ibarat kata itu antara yatim dan miskin ini yang lebih kita perhatikan itu yatimnya. Kenapa? Cah yatim ini anak yang belum bisa menghidupi dirinya sendiri, cilik. Anak miskin ini kan kadang wong tua ya miskin. Nah ini salah satu tanda orang yang tidak percaya kepada hari akhirat adalah wong iki mau ya ora aweh wong miskin, ya ora duwe kepedulian terhadap makanan orang miskin. Nah saniki tiap hari Jumat itu ada namanya Jumat Berkah. Jumat Berkah itu janjane pengen sedekah hari Jumat. Neng nak tak delok-delok, ternyata tidak semua orang miskin yang makan. Ya supaya saonone wong mangan kabeh. Lebih afdol lagi kalau sedekah itu memang jatuh kepada apa? Orang miskin, orang-orang yang membutuhkan. Lah sing orang miskin ya aja ngaku-ngaku miskin. Beras raskin, ada pembagian bantuan untuk orang miskin. Nah, sing sugih ngaku-ngaku miskin. Nah, ini kan berarti seolah-olah pengen dang dimiskinkan oleh Allah. Ya. Jadi nak orang miskin, nak katut data miskin, nah iso iki aja melu-melu miskin. Misalnya lagi, iki kanggo cah yatim, awakmu ora yatim malah ngaku-ngaku yatim. Berarti secara tidak langsung mendoakan bapake muga-muga cepet. Nah, kan ngono. Ini bantuan untuk para janda. Lah wong bojone aja malah ngaku janda. Berarti kowe ndongake muga-muga lendang cepet janda kira-kira ngono. Nah, sama ini. Iki jatahe wong ora duwe, Anda itu mampu iso mangan dhewe tapi ngaku-ngaku miskin. Nah, iki berarti jenengan pengen lendang dadi wong miskin. Nah, persoalan sedekah kepada orang miskin ini luar biasa. Kita baca gini, kita turut tunasi gini. Ono cerita sangka Abdullah bin Mubarak.
suatu ketika Abdullah bin Mubarak ini haji terus turu ning Hijr Ismail, ngantuk ning ngono. Ngimpi Hijr Ismail sing pelengkungan Ka'bah itu. Nah, ngantuk terus turu ning ngono. Dia tertidur. Ngimpi bertemu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cari Kanjeng Nabi, Abdullah bin Mubarak, kamu kalau nanti sudah pulang ke Baghdad, kamu carilah yang namanya Bahram al-Majusi. Ya, kirimkan salam dariku, sampaikan salam dariku untuknya. Sesungguhnya Allah ridho kepada dia. Iki Abdullah bin Mubarak terbangun terus mengatakan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Iki ngimpi saka setan paling. Terus akhirnya wudu, tawaf meneh ning Ka'bah, ngantuk meneh, akhirnya turu meneh. Turu ngimpi meneh, iki paling kok setan. Wudu, tawaf meneh, ngantuk meneh. Wong jate wong ngantukan mbah piye? Kaya awakmu ngono ta. Lah dihadapi HP melek. Hadapi Quran ngantuk. Diwudoni ngantuk meneh. Lagi yang ngono. Akhirnya ngimpi ngantek ping 3 ketemu Kanjeng Nabi, intine kawakmu engko nak wis mulih ning Baghdad kon goleki jenengane sapa mau? Bahram al-Majusi. Dia beragama Majusi. Majusi apa? Penyembah penyembah apa? Penyembah api ya. Akhirnya pas setelah pulang dari haji goleki ning Baghdad ketemu. Anta Bahram al-Majusi, apakah kamu Bahram al-Majusi? Naam, ya. Terus kamu memiliki amal soleh apa? Kok aku iki ngimpi ketemu Rasulullah seperti ini, begini-begini. Kamu amal solehnya apa? Wah, saya ini amal solehnya banyak. Apa itu? Saya punya amal soleh, amal kebaikan, tapi kira-kira untuk agamamu paling ya haram. Apa itu? Saya punya 4 anak perempuan dan 4 anak laki-laki. Kemudian aku nikahkan ke-4-4-nya ini. Sing lanang tak entuke sing wedok, anakku dhewe tak nikahke di. Kata Abdullah bin Mubarak, hadza haram, iki haram iki. Kamu punya kebaikan yang lain enggak? Punya. Saya pernah mengadakan walimah, resepsi khusus untuk orang Majusi. Ketika saya menikahkan putri-putriku dengan putra-putraku. Wah, ini ya haram lagi. Coba kamu punya amal soleh lain lagi enggak? Pernah? Ada? Apa itu? Saya punya anak perempuan sing paling wayu. Kiroke ning kene iki ning Baghdad ora ana sing luwih ayu ketimbang anakku. Putih. Wah, pokoke wayu. Ngombe kopi gulune ketok ireng metu. Ireng medun gledek-gledek saking putih. Gulune transparan. Saking wayune iki masyaallah. Terus saking ayune eman-eman tak pek dhewe. Daripada dipek wong liya, tak rabi dhewe. Terus saya mengadakan pesta besar-besaran. Malam itu aku undang lebih dari 1000 orang makan. Jawab Abdullah bin Mubarak, iki yo haram, mosok anakmu dhewe mbok pangan dhewe. Lah kowe duwe amal yang lain ndak? Ada. Suatu malam pas aku ngumpuli anakku, datang seorang perempuan muslimah dari agamamu. Dia menghidupkan lampuku, tapi kemudian dia meniup lagi, mematikan lampuku. Terus akhirnya saya keluar dan melihat ternyata lampuku mati. Terus aku masuk lagi, perempuan tadi menghidupkan lampu tadi. Terus akhirnya saya keluar dan mematikan lagi. Terus dalam hatiku, janjane iki sapa kok senengane nguripke lampuku, wis tak pateni diuripke meneh, pateni urip meneh. Bisa jadi ini adalah mata-mata pencuri. Akhirnya saya keluar membutuhkan dia. Ternyata sampai di rumahnya, saya melihat perempuan ini, perempuan muslimah tadi memiliki 4 anak perempuan. Ketika perempuan ini masuk, anak-anaknya berkata, "Ya Ummah, wahai ibu, apakah kamu datang membawa sesuatu ibu?
kami sudah tidak sabar, kami tidak kuat menahan lapar ini, Ibu. Akhirnya ibunya menangis dan dia mengatakan, "Nak, aku malu terhadap Tuhanku, aku malu kepada Allah untuk meminta sesuatu selainnya. Aku mencari hajat dari musuhnya Allah itu tidak mungkin, karena yang ada orang Majusi. Aku nggak mungkin meminta kepada dia, aku malu kepada Allah." Bahram al-Majusi krungu, dia mendengar ucapan ibu muslimah ini, kemudian dia pulang membawa makanan, itu kebutuhan ibu tadi, terus diberikan kepada ibu janda iki mau kira-kira wong ora duwe bojo, anake papat. Akhirnya ibu tadi bahagia. Jari Abdullah bin Mubarak, "Lah ini amalmu, amal yang luar biasa. Kau patut mendapatkan kabar gembira terhadap mimpiku bahwa aku ketika haji ngimpi ketemu Rasulullah dan Rasulullah menyampaikan salam untukmu." Masya Allah. Iki mendengar cerita Abdullah bin Mubarak bahwa Rasulullah kok kirim salam kanggo Bahram al-Majusi. Bahram al-Majusi langsung mengatakan apa? "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Akhirnya dia tersungkur mati. Kira-kira matinya dalam keadaan apa? Husnul khotimah. Jadi kesimpulannya apa? Sedekah terhadap orang miskin iso ndadekake wonge napa? Mati dalam keadaan husnul khotimah. Luar biasa sedekah ini. So, kita ini neng akhirat ya, bersama dengan sedekah kita, diiup-iupi sedekah kita, tergantung sedekah kita semua. Nah, sedekah akeh ya berarti so adem, kira-kira omahe cor-coran ya. Sedekah sithik ya mung gendeng, sedekah cilik meneh ya mung triplek, sedekah mung 2000 ya kira-kira plastik ngono. Kok kena angin yang kuwar kabur. Fawailul lil musallin, celakalah orang yang sholat. Sapa sing celaka orang yang sholat? Alladzina hum an sholatihim sahun, yaitu orang-orang yang lupa terhadap sholatnya. Lupa ini apa? Satu, lupa sholatnya. Iso juga lupa dari lafal yang ia baca. Jadi sholat tapi dia mau lali apa sing diucapno. Saking bantere maca tahiyat malah metune Fatihah. Tangane ngatung malah waladolin malah. Saking bantere. Salat ki mau salat untuk piro? Loro apa telu? Telu apa papat? Wah, papat lah malah itu akeh dan. Nah, lali loro apa telu, maka yang dilakukan yang mana? Salah, loro apa telu kok 3. 2 dipuk sing cilik. Wah, iki mau wis telu apa papat? Telu. Ya, jadi ambil yang paling secil ya. Iki lalinan, makanya sholat niku godane akeh. Sebelum sholat ora kelingan apa-apa, nek pas sholat so kelingan apa-apa. Kuncine mau ning dia. Wah, ilang wis tinggal sholat sih. Allah. Wah, kelingan. Kuncine mau ning jok mau. Aduh, berarti mau lak kangelan bongkar mau. Dibuka, dibongkar tenan ya ning kono kuwi mau. Nah, sholat kelingan. Ki mau HP-ne ning ndi? Golek ora kecekel. Allahu Akbar. Sholat langsung kelingan. HP niki mau tak gokke ning dhuwur ke mau. Wah, mau matuk dibatalke ora iki salate. Nek ora dibatalke ngono ilang malah payah iki 2 juta ilang wis tak batalke wae. Dadi daripada salat HP-ne ilang mending HP-ne jipuk ketemu nggo salat meneh kira-kira ngono. Iki godane salat niku warna-warna. Sing ibu-ibu bar goreng pindang lali ora lebokke lemari. Allahu Akbar, kucinge teko. Ngeong. Bismillah, ya Allah, bismillah. Iki piye iki? Ki matuke tak batalke apa gusah kucinge iki. Kita teruske ngopindangin entek kabeh. Nah, makanya sebelum sholat itu hal-hal yang mengganggu persolatan itu harus diminimalisir. Di antarane nek bar goreng pindang ya lebokke lemari, syukur-syukur ndase wis mbok coploki kabeh kok kene ngarep omah. Kucing iki tak bagai ndas. Kucing ki sing mesti ngangi-ngangi maksude iki ndase endi ngono. Jare koncone, "Lampung yang rene." Golek ndase dikletak sisan karo sing duwe. Koncone teko meneh ngeong. "Ngopo ki rene?" "Golek ndas." "Ora ono ndas.
ndase iki sak ririne dipangan kabeh karo wong mungkin iki do geragas kabeh. Kucing tak kelompok ini do ngrasani sing duwe. Ana kucing telu ngono iki do rasan-rasan. Wong kuwi piye? Wah, kulit tok wonge. Aku malah tau digawe balung watose ra genah. Wis pokoke do rasan-rasan kucing-kucing. Nah, iki pokoke hal-hal yang bisa menjadikan kita salate ora khusyuk ya, niku di minimalisir. Arep ngising arep ngentut. Nah, iku dientutke sik. Salat kok ngempet nguyuh ngising ngentut niku hukume makruh ya. Tapi sadurunge salat nah iso di entoke kabeh, aja malah salat ngempet akhirnya lali bacaane, lali salate, konsentrasine iki malah ki mau brojol karo ora ki mau ya. Dadi sadurunge salat hal-hal yang menjadikan kemakruhan itu dihilangkan semua. Ya. Dadi wong nak salate lali ya baik lali ora salat, lali waktune maupun lali lupa apa yang dia baca. Nah, ini termasuk fawaidul lil musallin. Yang kedua, alladzina hum yuraun. Orang yang celaka sholatnya adalah alladzina hum yuraun. Sholatnya hanya untuk pamer. Nah, sholat dewe cepet, yuraun untuk pamer riya itu ya. Tapi nak sholat ana wong liya suwi ra genah. Oleh dadi imam. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah tok 10 menit. Kata wong itu bingung, iki sholat kok suwi men to iki. Imame sapa? Sesuk dititeni, sesuk aku ora mangkat aku. Imame kuwi kok gilani. Salate apa? Suwene ra kena, setengah jam. Tapi nek salate dhewe cepet. Iki jenenge salate krana riya. Wah. Dadi salat niku krana riya karo ora, titenane gampang. Kalau kita ndak usah melihat orang lain ya. Lihatlah diri kita sendiri. Sholat riya karo ora kuwi gampang. Apa itu? Lihatlah apakah ada persamaan antara sholat kita sedang sendiri dengan ada orang lain. Padha ora? Kalau tidak sama ya berarti durung pate ikhlas ini. Tapi kalau sama ya berarti wis ikhlas. Contohnya gini. Ana wong ya sholat sunah qobliyah ba'diyah. Ora ana wong ya tetap sunah qobliyah ba'diyah. Nah, iki berarti sholatmu sunnah ora karena orang lain. Nah, tapi memang sudah menjadi kebiasaan. Pak, kula mboten ngono, Pak. Takut saya karo riya. Makanya saya tuh nggak pernah sholat saya. Daripada nanti dilihat orang, lho iki salah meneh malah niki. Anda takut riya, akhirnya meninggalkan amal ya salah. Ngopo kira tahu sholat? Wah, saya nggak enak kalau sholat itu nanti dilihat orang. Saya hanya ingin yang dilihat Allah saja. Lagi menungso aja, akhirnya nggak bisa ngomong do mati kabeh tak sholat. Iya, ora bener meneh. Ya, meninggalkan amal hanya karena takut riya ora bener. Akhirnya ora sholat, ora sedekah, ora napa lek ora tau kaji ditmu akeh. Lah aku nek kaji wong do roh kabeh piye. Lah mandek piye apa ngilang sih. Ya ndak bisa gitu. Jangan niat noto ati sing angel ya. Noto ati ben ora motivasine didelok wong. Yang ketiga, ciri-ciri orang yang sholatnya itu muspro, cilaka adalah wayamna'unal ma'un. Wayamna'unal ma'un, dan mereka mencegah al-ma'un, sesuatu yang memberi manfaat. Orang-orang yang mencegah, meminjamkan sesuatu yang ada manfaatnya bagi orang lain. Ember, pacul, timbo, kapak, ina cara niki ya piring, kok tanggane duwe gawe tamune ana 50, gitu, butuh piring 100, soalnya mangane ping pindho, butuh piring 100, butuh cendok 100. Nah iki wonge nembene 50. Awakmu sebagai tetangga nak pengin salatmu sempurna, kurangnya pinten, kula nggih gadah, monggo nyilehne kula mawon. Nah ngono. Berarti selalu apa? Pengen menolong orang lain. Nah, ini kesempurnaan sholat itu ternyata dibarengi dengan kesalihan sosial apik karo orang lain. Ya macam-macam. Yo nyilai perabotan, yo termasuk
kerepotan parkir dan lain sebagainya ya. Karena saniki kan malah usum nang kota niku ditulisi dilarang parkir di depan pintu rumah. Padahal pintu rumah iki mau yo tutupan ora kanggo ya. Ning tanggane pas duwe gawe iku galake ra genah. Nah iki kaya-kaya dhek iku arep urip terus ora bakal mati. Nah iki ya senane urip menungso ning donya niki yo saling membantu, membutuhkan. Awake dhewe iki ora sehat terus, awake dhewe ora sugih terus, so bakal yo lemah. Lah wis tuwa niku wis ora iso apa-apa. Mati yo ora iso ngubur dhewe ta. Ana ora sugih terus mati mendem dhewe ngono. Aku ora mati ora butuh wong kok. Aku wong sugih kok. Aku engko tak adus dhewe. Terus apa? Mangkat ning kuburan dhewe, terus mendem dhewe lho ora ono. Makanya ajaran Islam mengajarkan kepada kita ya, kau percuma sholatmu tapi kau tidak bisa memberi manfaat kepada orang lain. Maka jadilah kamu orang yang bisa memberi manfaat kepada orang lain, baik meminjamkan barang-barangmu utawa apa wae sing ngeki manfaat lah ya. Ana sing sugih ya manfaati kanthi bondone, sing duwe ilmu manfaati ilmune, sing duwe tenaga ya manfaati tenagane, ya semacam-macam lah manfaatnya. Nah iso aja dadi wong sing senengane tukang maidu hasanah. Ngerti maidu hasanah? Isine mau maidu tok. Nah, ngelek-ngelek tok, maidu tok ning ora iso ngeki manfaat. Nah sampeyan iso maidu meneng ae. Nah ora iso ngomong apik mending meneng. Sekali lagi ayat ini memberi pengertian kepada kita, satu, bahwa jangan menjadi orang-orang yang mendustakan agama. Apa itu? Ojo ngasek menyia-nyiakan anak yatim. Yang kedua, tidak pernah punya kepedulian terhadap memberi makan anak orang miskin. Nah iso gawe sedekah terhadap mereka. As-shadaqatu tadfa'ul bala, sedekah bisa menolak bala. As-shadaqatu tudfi'u ghadabar rabbi, sedekah bisa memadamkan marahnya Allah. As-shadaqatu tajlibur rizqa, sedekah bisa menarik rizki. Dawu maradakum bisedekah, sembuhkan orang-orang sakitmu dengan sedekah. Semua macam-macam sedekah ya. Yang kedua, ini terkait dengan kesempurnaan orang sholat. Celaka orang sholat, percuma sholatmu kalau kamu sholatnya lupa terhadap sholatmu, lupa waktunya sholat, artinya sholatnya gawe sembarangan. Sholat le alah engko, waduh lali aku urung sholat, lali mendino. Utawa lupa terhadap apa yang dibaca dalam sholat, sehingga dia ini sholat kaya wong nglindur. Ngerti wong nglindur? Nglindur ya wong ngomong tapi ora mudeng. Maca Fatihah tapi ora ngerti maknane Fatihah. Ya, sing belum tahu maknanya Fatihah, ya belajar apa maknanya Fatihah, dihafalke. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fuan. Apa artinya itu? Karena sholat itu mahalul munajat, tempat berdialog antara kita dengan Allah. Nah awakmu iki ora mudeng. Nah, ini berarti kan seperti orang yang ngelindur. Yang kedua, ciri-ciri orang yang tidak sempurna yang tidak celaka sholatnya, yaitu orang yang tidak riya sholate lillahi ta'ala. Tapi nak sholatmu riya karena pamer menungso, tidak karena Allah, celaka sholatmu. Dan yang ketiga, celaka sholatnya orang yang mencegah kemanfaatan, dia tidak bisa memberi manfaat kepada orang lain. Muga-muga kita dijogo sholate, sholat 5 waktune, ora lali, ora dikai lali, dikai semangat, dibaringi sehat jasmani rohanine, niatnya bisa lillahi ta'ala, dan kita diberikan keberkahan rizki, akhirnya bisa memberi manfaat kepada orang lain. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dayyihha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nurul absari wa diyaiha wa ala alihi wa sallam. Allahumma ya Allah, inna nas'aluka as-sihhah wal afiyah was salamah wal ibadah wal istiqamah wal barakah wal barakah wal barakah wal barakah wa husnul khatimah. Allahumma yassir lana kull asir wa inna tasiru kulli asir alayka yassir was'aluka al-yusra wal mu'afa fid din wa dunya akhirah. Allahumma rizqna rizqan halalan thayyiban katsiran wasi'an mubarakan fihi min ghairi masyaqqatin wa la ta'abin wa dhurrin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya Allah, Allahumma aftah alaina futuhal arifin bi hikmatika wa nasyur alaina rahmataka wa dzakirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ya Allah, inna nas'aluka ridhakal jannah wa na'udzubika min sakhatikal nar. Allahumma a'inna dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Rabbi habli minas salihin waj'alni muqimas salati wa min dzurriyyati. Rabbana taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrari azza wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mekaten hingga salawat terakhir ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.